Hello, good morning. Sob manu ke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. January 22 te Medziphema Police Station laga personnel khan laga modot pra Kohima Police khan pra driver laga hat pra jabardasti gari lui ja laga hadsa connection te ekjon manu ke dhurishe koishe. Kohima Police PRO khan pra koa laga hisab te hadsa hua tu hoile 17 January te hoishe koishe. Kunba anjan manu ekta pra Kohima Bible College laga osor te driver laga hat pra local taxi Maruti Alto tu hoile jabardasti lui jaishe koishe. Aro suspected manu tu hoile Michael, 29 years ase koishe. Aro tai ke etu laga hadsa connection te January 22 te arrest kurishe koi kena janaishe. Kohima Police PRO pra koa laga hisab te etu accused manu tu hoile enaka kam kuri kena thakia manu ase koishe. Tai laga khilaf te North Police Station Kohima te formal case tu hoile touch kuri kena ase aro etia chhanbin tu jai ase koi kena Kohima Police khan pra janaishe. Nagaland State Government khan pra under Phek District laga duita bosti laga nam tu bodli kuri dishe koishe. Duita bosti laga nam bodli kuri dia tu hoile Kitsapu koi kena thakishe, etia Kutsapu koi kena change kuri dishe. Kutizu koi kena thakishe, etia Kutizu koi kena bodli kuri dishe. Official press release te khobor janai dia tu nam bodli kuri dia tu Ministry of Home Affairs, Government of India pra approve kurishe koishe. United Liberation Front of Assam, Government of India aro Assam State Government majo te December 29, 2023 te peace agreement sign kura piche te ULFA form kuri kena 44 years hua piche te formally pra etu group tu hoile dissolve hoi jaishe koi ase. Khobor laga hisab te December 29 te ULFA, Government of India aro Assam State Government majo te ekta agreement sign kurishe. Etu ke janai dia tu hoile ULFA tu hoile violent reject kuribo lage aro tai khan laga bunduk aro ammunition tu surrender kuribo lage aro tai khan laga group bi within 30 days majo te harai dibo lage koi kena enaka agreement thakishe koi ase. Organization laga General Secretary Anap Chiti pra koishe ki etu laga opor te Tuesday laga din te Darrang District Assam te meeting ekta rakhishe koishe. Etu time te group tu hoile dissolve kuribole laga decision tu loishe koi kena janai dishe. Government of India khan pra Indo-Myanmar border te fencing lagabole aro free movement regime tu hatai dibole laga decision kura karne National Socialist Council of Nagaland, NSCN-IM khan pra tu hoile decision opor te against kura laga janaishe. Press release te group pra koishe ki government laga move tu hoile etu tu shock ase koishe. Aro 1953 te India aro Myanmar laga Prime Minister pra international boundary bana tu Naga manu pra ketia bi etu ke accept kura nai koishe. Naga tu ekta family nisna duita side te free pra berabole tu hoile lage koishe. NSCN-IM pra fencing lagabole laga kotha ke tai khan pra totally against ase koishe aro Naga manu ke bhag kuribole tu ki pra bi allowed kuribole nidibo koishe. Illegal immigrants laga opor te NSCN-IM khan pra janai dishe ki Naga laga mati te illegal immigrants tu hoile Naga pra control kuribo aro ami khan laga jaga te illegal immigrants khan ke ahibole tu nidibo koishe. Assam Police khan pra Rahul Gandhi laga khilaf aro kunba Congress leader laga khilaf te criminal case register kuri thakia tu hoile Crime Investigation Department khan logote transfer kuri dishe koi kena janaishe. FIR tu hoile Assam Chief Minister laga directions opor te Director General of Police pra Rahul Gandhi laga khilaf te guideline violation kuri dia laga, violent aro provocation aro public property ke damage kura laga khilaf te thakishe. Tai ke IPC section 353 under section 332 aro section 333 laga under te thakishe. Food and Civil Supply Nagaland khan pra inform kuri ase, ration card te kiman ta nam ase, etu khan laga Aadhaar card number tu hoile ration card te link kura tu February 29 noa age te complete hobole laga janaishe koishe. Food and Civil Supply Nagaland Director Chuba Wateichang pra koa tu hoile Union Ministry of Consumer Affairs, Department of Food and Public Distribution laga advice aro directed laga hisab te AAY Priority Household aro National Food Security Act laga under te etu Aadhaar card link tu hoile complete kuribole laga kotha koishe koi ase. Ministry pra aru koishe ki Aadhaar number tu hoile kuntu manu ration card te ase, etu manu laga same hi hobo lage koi kena eneka janai dishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio toh Wednesday din te Konyak Heritage Complex aro Mon Medical College laga kam toh hoile kinaka chuli ase koi kena etu sabo karne jaise koi ase. Etu laga khobor toh hoile Chief Minister pra tai laga social media X te share kuri dishe. Chief Minister logote Minister for Environment, Forest and Climate Change CL John aro Minister for Health and Family Welfare Paiwang Konyak bi accompany thakishe koi kena janaishe. Aji laga khobor toh iman ke thakishe. Jodi kunba manu notun sai thakile morom pra subscribe kuribi, like aro share kuri dibi koina request kuri di ase.